abuelita que sucedían muchas cosas extrañas. Así que fui a investigar. Agarré mi mochila, mis cosas y me fui. Sigo caminando y a lo lejos veo la campana. Llego a la campana, entro y cierro la puerta. Sigo caminando, pero después escucho que se abre una puerta. Poch. Escucho un escopetazo. ¡Un escopetazo! ¿Ok? Apenas se ve el tiriquete. Escucho un escopetazo. ¡Un escopetazo! Escucho un escopetazo. Después de escuchar el escopetazo, no me importó y seguí investigando. Cuando más adelante escucho que se acerca una ambulancia. Okay. Una ambulancia. Viene despacio. Una ambulancia. Escucho enojado a un perro. Un perro. Era un perro sexy y hablador. Escucho un perro. Un escucho a la llorona. ¿Dónde estaba ahí? La llave de todo. Ok, vamos a ver, tenemos 3. Nos falta 1. ¿Quieres esto? ¿Quieres hacer? Gracias, chicos. Aplausos para los participantes. No se cuenta, chicos, por favor. Y esta atrás. Gracias.
años, mi amor? 6. Solo. Casado, divorciado, sepultado, mantenido. Solo, me sentí vergüenza. ¿Cuántos Vergüenza. Muy bien. ¿Usted cuántos años? 11. Casado, divorciado, sepultado, también mantenido. Soltero. ¿Tu nombre? ¿Y cuántos años, María? 11. Casado, divorciado, sepultado, buscando o mantenido. Vamos a hacer lo siguiente con ustedes. Más al frente, chicos, por favor. Ok. Tomando en cuenta que eres el más grande, vamos a Ese foro empezar feo, contigo. Vas a dar un paso acá y vas a decir, cuidado con el chipito. Gracias. Y va a decir lo siguiente. Yo la pelota tira y ¡gol! Gol, dice gol. Se va a desmayar. ¿Qué se desmaya? Ya me quitó el chance. Ya. Los profes del fútbol. Gracias. Tengo sin trabajo. Quiero la cosita. Ah, le doy la próxima. Ok. Ustedes aguarden su aire. Ese paga los impuestos. Para hacerlo más interesante, vamos a pedirle acá, vamos a ver, por aquí. El gobierno de acá, el que está agarrando la mesa. ¿Cuál es su nombre? Ay, ¿me puedes cronometrar? ¿Me puedes tomar tiempo? Ok. Vaya, los va indicando cuánto tarda cada quien diciendo la verdad. ¿Aló? Muy bien. Por ahí, Byron, vamos a empezar con él. Tienen que ser los 4. ¿Ok? Muy bien. Ahí lo puedes buscar donde pones el árbol también. Ahí te puede aparecer. ¿Listo? Ok. Cuando ellos empiecen a decir. Medicina de amor. Déjalo lento que te trae. Encontré otra flor. Gracias, mi amor. No lo vamos a tener que hacer. ¿Qué te caes? Yo tardo así nomás. Ya tengo ese. Ay, Dios mío. Ya fumo.